Gahphat kum a nih veina dingin ah Topa in ah thupha hong pia in ah nakpi takin lungdam hang. Tuni gahphat theih nadingin Pasian kammal tukal sungah i sim Timote masa a lian 1na sungah a neu 18na bulphuh in ah sim nuam hang. In ah i vekin ah simkhawm leng ut hang ei. Timote masa a lian 1 neu 18, khat, nih, thum. Ka ta Timote aw, tanglai peka kipanin nang bang mite adingin a kigensa thu tawh kizui-in nang tungah a thu ka hong ap hi. Hoihtakin gal na do zawh nadingin galhiamin tua thute zang in. Zang in ciang hi phot ni maw. A la khit ciang pen den ciang in ah paito ni in ah. Tua manin ah hih lai-ah gah tampi i gah theih nadingin gal do kul ngiat hi ei, ute naute. Singkung gah theih nading pen lungno khawng tampi tak kai ngeingai leh gah thei lo. A gah phial leh zong a tua lungnote in ah a tuam tak ciangin gah limci lo, nek theih a om lohna. Tua manin ah hiah Mangpau a pen fight the good fight ci-in ah la zong i saksak ngei hi in ah. Tuni in ah gah theih nadingin gal do a kul ahi cih pen tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Timote kiangah Paul in na nasepna ah na mapai theih nading, ahih kei leh Pasian minthan nadingin ah gal do a kul hi a, tua gal dona pen hoihtaka na do theih ding kisam hi, ci-in ah hih lai-ah a na genna. Tuni in ah i gal do nading pen gah tampi i gah theih nading ahi a, tua gah tampi gahna tungtawnin ah Pasian minthanna ahih nadingin hih Paul in ah Timote laikhakna tungtawnin ah a kihanthawn ding hi hang. Tua mah bangin ah pawlpi in ah i bulphuh pen tu kum a dinga Johan lian 15 a neu 8, i vekin ah simkhawm leuleu ni, khat, nih, thum. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Double blessing cih pen hi ahi ve. Double blessing. Tua manin ah tuni in ah gah le cin maw, Pasian zong lungdam ding a, nang zong guaksuak lo ding cihna hi zen ei, ute naute. Tua manin ah tuni in ah Pasian lungdam ding pen a thupi mahmah ahi a, Pasian lungdam nak leh nang pen na nasepna ah na mavang ding a, na min zong thang lai ding hi cih thu hi. Tua manin ah tuni in ah tua double blessing i ngah theih nading in ah bang hih kul hiam cih leh Timote tungah Paul in a laikhak mah bangin ah good fight, hoihtaka gal do ding a kisam i hih lam tuni in ah a kiphawksak hi hang. Timoti cih kua hi mawk hiam cih thu hi. In a neu nihna ah Timote pen simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Thu upna sungah ka tapa taktak ahi Timote tungah lai ka hong khak hi. Thu upna sungah ci-in ah, in the faith ci maw Manglai ah. Upna sungah, ahih kei leh thuzuihna sungah, ahih kei leh Pasian sungah ka ta taktak hi ci-in ah Paul in a na ciapteh pa. Sisan tawh kinaina khat zong om lo. Ahi hangin ah thu upna sungah, tua manin ah tapidaw sungah unau sanggam khat i hihna. Sisan tawh kinai kei mah ni. I khua i tui zong kimang kei kha mah ni. Ahi zongin ah upna sungah eite pen pa ta kithei a, unau kithei a, sanggam i hih lam tuni in ah kimangngilh het lo ding. Tua manin ah hih upna sungah, ahih kei leh tapidaw nuntakna sungah i si i sa hangin ah kikhen kha lo ding hi hang. Khua le tui hangin ah nang tua tua kici lo ding. Upna sungah eite pen pa ta bang, unau bang, sanggam bang i hihna hih lai-ah Paul in ah teltakin ah hong phawksak a, Timote pen amah tawh sisan naina khat zong nei lo napi-in ah ka ta hi ci-in ah na na pulak hi. Sawltak a lian 16 a neu 2na ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Paul paisuak lai dingin Derbe khua tung a, tua panin Lustra khua a tung hi. Tua Lustra khua ah Timoti a kici thu um mi khat om a, a nu zong thu um Jew mi hi a, a pa pen Greek mi ahi hi. Lustra khua le Ikonium khua a a om thu um mite in Timoti pen a zahtak mahmah uh mi khat ahi hi. Tua hi ciangin ah Timoti kua hiam cih pen hih lai-ah kilang ta. Timoti pen a pa pen Greek mi ahih ciangin ah amah zong Greek te hi mawk ahi ve. Ei lak dan ni leh maw, a pa pen naulak beh leh a tate zong naulak beh, a zi nangawn naulak beh a, a include ci ni maw, a kikaito hi na. Tua manin ah dena sisan naina tawh kizui in ah en ni ci leng, Paul pen Benjamin suan hi na, hih Timoti pen Greek, minam dangpi khat. Israel te na gen ni ci leng Gentile mi a cihte uh hi lai ve. A yang na hih lai-ah a thupi mahmah, a pa pen Greek mi ahi hang a, tam thu gen a, hih lai-ah tam kigen lo in ah, a genna ah hih lai-ah a nu le a pi pen nasia takin ah na na kigen. Hih Sawltak a lian 16na pen bang hiam cih leh hih simsuk le hang, Paul in ah tua hih Derbe khua a tun tak ciangin ah, et tak ciangin ah mukhai ve. Tua pen Paul pen missionary a kuan kik ding a nih veina a kithawi laitak hi na, a pai ding laitakin ah bang thu piang hiam cih tak ciangin ah Barnabas le John Mark tawh kithuah in ah, tua pen a thu hong kituak pha lo pian. A tua tak ciangin ah Barnabas in ah John Mark, John Mark pen amau kinai pian ahih ciangin ah amau tegel pen lam tuam khat pai in ah amau gospel dang khat pai. Tua ciangin ah Paul pen tua ci a om laitakin ah Pasian in ah Timoti tawh hong kimusakna hi e maw. En tua manin ah tua a kimuh laitakin ah Paul in ah Timoti a zia a kan tak ciangin ah Timoti pen Pasian sungah, dena Timoti masa sungah a kipulak mah bangin ah upna sungah ka tapa cih zah dong ding a, amah thu upna a muh tak ciangin ah tua lai panin ah amau tegel kizopna, ahih kei leh amau tegel kitheihna pen khangto in Paul i muan mahmah mipa hi cih pen hih lai-ah a gen nuam hi hang. Hiah Timoti nihna, tun bel tung nai kei in ah, nihna sungah i Paul i Timoti i tangthu a na genna. Ok, simkhawm ni leh Timoti nihna a lian 1 a neu 5na, khat, nih, thum. Na pi Lois le na nu Eunice in a neih upna bangte pawl mah lungsim takpi tawh na upna thu ka phawk a, tu-in zong nang sungah tua bang upna om hi ci-in ka ngaihsun hi. Hih lai-ah sincere faith ci-in ah Mang lai-ah sincere faith om hi mawk ahih ciangin ah bang om ding a dang khat, unsincere faith om cihna hi ve, ute naute. Tua manin ah upna tuni-a kisit ding kisamsa hi. Ka upna siangtho hiam? Sincere pen siangtho taktak lian zong hi lo in ah, bang ei a, Kawlte pau leh yuta, Kawlten yuta ci, sincere ci pen maw. En, thuman cihtakna ci ding hiam maw? Bang ci ta ciangin ah upna man lo pawlkhat omna den ciang gen ni in ah. Hih lai-ah Timoti pen, nang pen sincere faith nei teh ci. Upna simple mahmah, kua hang kua hang cih zong hi lo in ah, Jesu sungah na upna pen kician mahmah e ci-in ah Paul in hih lai-ah a na ciaptehna thu hi e. A hang bang hang? Hih lai-ah na pi Lois le na nu Eunice ci-in ah, hih Timoti pen a pa Greek mi ahi hang, biakna dang a biak hang ci ni maw, Greek te pen biakna dang a bia hi in ah. A yang a, hih ah a pi Lois le a nu Eunice tawh khang ahih manin Pasian upna sungah kip mahmah a cihna hi e, ute naute. Tua manin ah hih lai-ah pi dinmun ah a dingte hampha uh ci. Na tute uh Pasian deihna bangin ah sincere faith, upna man neih theih ding tuni-in ah Louis, Paul in ah a na pulak mah banga tuni-in ah pi dinmun ah a dingte nang zong hih thei teh, nang tavuan nei teh cih zong hih lai-ah a kipulak hi hang e. Tua mah bangin ah nute tawh nak thupi lua, Eunice, Timothy, a nu in ah amah in nu pan ah a ngah sawn thupha, upna, tua upna tungtawnin ah a ta Timothy pen upna man ah a khak theihna pen hih lai-ah ZACC pawlpi sungah nute, pite, i tate, i tute Pasian deih banga lamlak theihna hiah Timothy i nuntakna tungtawnin ah kimu thei hi. Tua manin ah nang zong a hi thei lua hi cih pen hih lai-ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Timothy pen a background, amah i pianna i et tak ciangin Pasian thu tawh a neu pan a khang ahih manin Pasian na a sep ding kipat laitakin kum 18 phaphan ci mawk ei ve. Ei sungah kum 18 hih lai-ah a tute bel om nawn lo ding mah tawh. Om eh, tua ahih manin ah nang zong tuni-in ah Timothy bangin ah Pasian in hong zang thei lua hi cih pen a gen nuam hi hang e. Ahi hang a thupi ah bang hiam cih leh hih lai-ah Paul in ah Timothy, nang pen sincere faith, upna gina, ahih kei leh Pasian deih bangin upna nei hi ci-in ah a muh banga hong muh ding bel kisam maw. Pasian na sep theih nading pen thupi mahmah. Ahi hangin ah bang tungah kinga hiam cih leh sincere faith, upna man, Topa deih banga upna i neih ding pen hih lai-ah Paul in ah a na pulakna gen nuam hi hang. Tua manin ah Paul le Timothy kimuhna, ahih kei leh amau tegel kizopna thu pen tua dan hi. Tua ciangin ah Korin masa a lian 4-na sungah en leuleu leng Timothy le Paul a kimuhkhopna simkhop leuleu ni le, khat, nih, thum. Tua thu hangin note kiangah ka it mahmah Topa sungah a citak mahmah ka tapa Timothy hong paisak hi. Amah in Jesu Khazih thu sungah ka nuntakna ziate le pawlpi tuamtuamte kiangah ka thuhilhte khempeuh note tungah hong hilh ding hi. Korintu pawlpi in ah, hih Korintu masa sung na sim leucin buaina a kipan ahi ve. Tua laitakin bang hanga buai hiam cih teh in ah thu upna man lo a tuamtuamte a kihilh tak ciangin ah Paul thuhilhte pen a pawlpi mite in ah, tua ci, tua ci, tua ci ci-a a gen tak cianga Paul pen, ei, hih bang tawh ci-in ah amah lah pai thei lo ahih manin ah kua sawl hiam cih leh hiah Timothy in a na sawlna thu. Tua manin ah Paul in Timothy a muan mahmahna thu hih lai-ah a na pulak. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian nasepna sungah Pasian in a muante cihte pen Pasian in vanlaitang pana hong kikhia zong hi tuan lo in, ama zat mite tung pan mah in ah a mi dingte a kilam toto ahi, a kimu toto hi cih pen hih lai-ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih lai-ah a gen tak ciangin ah Paul in ah pawlpi tuamtuamte ka thuhilhte note tungah zong hong gen ding hi ci ciangin ah, hih second missionary journey sungah i et tak ciangin ah Paul in ah a nihveina mission a kuanna ah Timothy in amah tawh zui in ah pai tawntung a, Paul thuhilh teng zong limtakin a ngai. Tua ciangin ah Paul in zong a tuam vilvel ah amah thuhilhna zong tampi nei hi cih pen hih lai-ah kimu thei. Tua ahih manin ah Paul in hih pa muanhuai mahmah hi cih pen tel ahih manin, pawlpi, Korintu pawlpite a buai tak ciangin, thu le la om tak ciangin, ei, Timothy, kei tangin ah va pai o ci-in ah hiah Korintu pawlpite tungah laikhakna tungah Timothy a paina thu a na genna hi, ute naute. Tua manin ah Timothy pen Pasian nasem Paul i muan ahihna hiah kilang mahmah hi. Bang hangin ah Paul in muang hiam cih leh, Paul cih bangin ah Pasian deihna bangin ah nungta in upna tawh kalsuan ahihna Paul in muh ahih manin a muan ahi cih zong tuni-in ah phawksak nuam hang. Tua manin ah ute naute, Pasian nasepna sungah Pasian nasem masate in ah hong muan ding pen a thupi mahmah ahihna zong tuni-in ah a kiphawksak kawm hi hang. Kei hi lel ing e, kei ve, kingah lo. Tun John Mark den a ka gen, Barnabas le John Mark pen kithuah in, a yang Lai Siangtho sungah tam kigen nawn lo. En amau pen, amau thu a, a paina tawh om kawikawi. Tua manin ah Pasian nasepna sungah, Pasian deih bangin i kalsuanna sungah a makai-a Pasian in hong sehte pen a mawkmawk hi zenzen lo in ah, Pasian zia tawh hong makaih dingah hong na koih ahih manin ah, thupi sim ding, a thu mang ding pen nakpi tak thupi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Pasian nasepna sungah picin nadinga foundation pi hi cih zong hih lai-ah gen nuam hi hang. Tua manin ah hih pen Paul le Timothy relationship, Paul le Timothy kikal thu i tel theih nadinga tua teng a kipulak hi hang. Tua manin ah Paul in Timothy kiangah laikhak cih pen a ta khat ahih ciangin ah hong it mahmah ing e cih cih zong hi sam lo ding ahih ciangin ah, hih lai-ah goal of instruction ci-in ah gen in ah, tua pen bang hiam cih tak ciangin ah thuhilhna bulpi suak ve maw, goal. Thuhilhna i deihna, kong thuhilhna pen bang deihna hiam cih hih lai-ah Timothy masa a lian 1 a neu 5na ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Hih bangin thupiakna pen upna taktak le kisuanna om het loin lungsim siangtho tak tawh ngaihsutna panin a hong paikhia ki-itna a khan theih nading deihna ahi hi. Ei lai tawh pen no na sim uh ciang na tel zo hiam thei keng. En, a sau pian in mah tawh amah, a clause pen a sau peuhmah in. Hih lai-ah, Mang lai-ah en le hang, the goal of our instruction is the love that comes from a pure heart, a clear conscience, and a sincere faith. Cih nopna bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, kong thupiak, instruction cih ciangin ah, aman hih bang hih bangin ah hih in a cihna, kong thupiakte pen Pasian itna bulphuh hi a, tua itna pen koi lai pan a hong pai hiam cih tak ciangin ah, den a amah in ah Timothy tungah a gen, upna siangtho bek tham lo in ah, lungsim siangtho sung panin ah hong piang bek tham lo in ah, ngaihsutna siangtho, clear conscience cih pen khat veivei ciangin ah conscience clear lo cih khawng om thei, kisuanna neihna. Tua manin ah hih conscience cih ciangin ah lungsim kisuanna om het lo, siangtho, lungsim siangtho taktak le lungtang sung, ka lungtang, the bottom heart cih dan maw, a pure heart, ka lungtang, a siangtho ka lungtang sung panin ah hong pai upna tungtawnin ah itna thu hi ci. Tua itna thu pen a bulphuh a a na gen. Tua manin ah tuni in ah Paul mah bangin ah Pasian nasemte in ah thu hong piak tak ciang, ahih kei leh sep ding khat peuhpeuh hih ci ding ei hong cih tak ciangin ah bang ding hiam cih leh itna khan nading thu ahihna thu tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah itna, hih itna sungah a den ciang gen lai ni in ah Pasian hong itna ahi ding thupi ngiat hi. Tua lo, beh le phung itna, u le nau sanggam itna ciang ahih leh tua itna in ah bangmah tangtun zo lo ding hi. Tua manin ah hih ah Paul i gen goal of instruction, kong thupiakte pen tua itna, Pasian kiang pan, Pasian i itna, ka lungsim tawng pan, ka ngaihsutna siangtho pan hong pai, ka upna pan a hong pai a na cihna ahi hi. Tua manin ah hih lai-ah en suak le hang. Tua itna pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu gen itna mah a na hi a. Mate lian 22, a neu 37 le 38 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Jesu in, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi, cihna ahi hi. Hih pen a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu a tuamtuam ze et khit tak ciangin, a tawpna ciangin, a cih nading theih nawn lo ciangin, thukham siate in ah, en, tua leh Jesu, nang kipilsak nai teh, thukham sungah bang lian pen hiam ci-a a va dot tak ciangin, Topa Jesu i dawnkikna ahi ve. Tua manin ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it ding hi. Topa Jesu in koi pan a lak hi ding a? Phuahtawm hi lo. Aman thuhilhna sungah hih pen Israel te tungah a na gensa thu mah a na gen kik ahi ve. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu pen Pasian tawh a kizom ahih manin ah, ama hihna khempeuh Pasian minthan nading mah a a sem, Pasian thupiakte mah a na gen kik ahih manin. Tua manin ah, dena Paul in a gengen itna a cih pen mihing khat le khat kideihna tawh ki-itna nam hi lo. Nu le pa, sanggam u le nau ciangte ki-itna ciang bek hi lo in ah, Pasian hong itna hih lai-ah a na gen ahi hi. Tua manin ah Johan a lian 3 a neu 16, i pawlpi in ah i bulphuh, Pasian itna. Pasian in leitung mite hong it lua mahmah ahih manin, a tapa neihsun hong piak dongin hong itna thu ahi ve, ute naute. Tua itna lo tawh upna man, ahih kei leh sincere faith, upna taktak piang zo lo hi. Tua manin ah ute naute, Pasian hong itna i muh theihna Topa Jesu tungtawn hi a, Topa Jesu tungtawn in ah a nungzuite, a nasemte tungtawn in ah hong lak a, tua teng khempeuh ei teng in ah a sang a tang thei itna hi cih pen hih lai-ah pulak nuam hang. Tua manin ah Paul in Timothy kiangah instruction hih danin ah hih in a cih ciangin ah, dena a genna a neu 4na, a neu 5na i sim khit tak ciangin ah, bang hangin ah tua bangin gen hiam cih pen en ding hi hang. A neu 5na pen kipang ni aw. A neu 5na, hih pen ni kei. Aw, a neu 5na at kha nai lo hi in ci. Ok, den ciang en kik ni maw. Ok, hih lai-ah simkhawm ni le, khat, nih, thum. Mi pawlkhatte hih bang ngaihsutna panin peukhia in, bangmah in a kimang lo thu kikupna tawh ni tum uh hi. Dena Paul in ah itna thu a na genna, Topa sungah upna siangthona neih ding thu pulakna, Korintu pawlpi sung ahi zongin, tua laitakin ah Efesa, Timothy pen Efesa pawlpi ah a nasep laitak ahih manin ah, tua lai-ah bang thu piang hiam cih tak ciangin ah, mi pawlkhatte in ah a ngaihsutna uh a tuam khat a lengkhia in ah, a thupiak zuih ding pen sangin ah thu dangdang hih lai-ah a gen, bangmah a kimang lo thu kikupna tawh ni tum hi ci. Hih lai-ah thu tuamtuamte den ciang zong gen lai ni in ah, Pasian itna tawh a kisai lo, ahih kei leh lungdamna thu tawh kisai lo thu tuamtuamte hangin ah khat le khat kikalah kitheihkhialna, Pasian nasepna sungah buaina a na pian theihna hih lai-ah Paul in a na genna ahi hi. Tua manin ah dena a neu 5na hih lai-ah hong sim leng. A neu 5na bang gen hiam cih tak ciangin, hih bang thupiakna pen upna taktak le kisuanna om het loin lungsim siangtho tak tawh ngaihsutna panin a hong piangkhia ki-itna a khan theih nading deihna hi, ci-in hih lai-ah Paul in a genna. Tua manin ah Paul in ah pawlpite hih ci danin kalsuan vo, hih ci danin sem vo, ci-in amah i lamlahna, thupulaknate pen pawlkhatte in hih bangin ngaihsutnate pan peukhia cih ciangin a Mang lai-ah depart, a langlamah, a lehlamah tai in, tua dan hi kei ni, tua dan hi kei ni, hih dan hi zaw ding hi ci-in thu tuamtuam a bawl, a hawmna thu a na genna. En tuate pen den ciangin a bang teng hiam cih pen en kik ding hi hang. Tua manin a neu 7na simsuak lai ni leh, tuate pawl pen kuate hiam cih leh, khat, nih, thum. Thei kisa ngelin a gen kankan uh thute le amau kampauna mahmah zong bang gen ka hi uh hiam a cih a thei het lo hi napi-in, amaute pen Pasian thukhamte a hilh dingin ut zaw lai uh hi. Hiah Paul in teltakin muh ahih manin, hih pen false teacher, tua hun laitakin siaman lo ci-a a kigente pawlkhat a na khanna thu hih lai-ah a na genna. Tua manin hiah Mang lai-ah pen, they want to be teachers of the law, ci hi liang ai maw. Thukham hilh siate dingin amau ut zaw lai, a hilh dingin ut zaw lai. But they don't know what they are talking about. Bang gen ka hiam cih tawh a tel lopi a amau pen thu hilh nuam uh hi ci-a hih lai-ah Paul in a na gen. Tua manin dena a tungahte hih lai-ah blasphemer ci-in ka na genna, thu teltaka theih lo a a genna in bang piangsak hiam cih tak ciangin Pasian a na zahpihna na hi thei hi cih pen hih lai-ah a kiphawksak hi hang e. In tu laitaka thuthang Los Angeles, LOS hi nawn lo na, tuna LOST, lost taktak ding hi ta hi ve. In tu in sang no news na en hiam thei keng, kei bang ka en leh a che nei hoih lo. Tun zong huih, amau bel huih hat lua ci hi ve maw. En tua ahih manin huih khawng koi pan hong pai. In Pasian thuneihna pen maw, mihingten dal zo lo ve. Tun ei Seattle pana zong firefighter te a pai suk ahi ve. Tua pana Mexico pana zong tampi tak pai. No way hi lian. Bangzah ta hanciam a Pasian in, Pasian plan pen kuaman khaktan zo lo ding. Tua ahih manin tua pen a thupianna a tampi tak zong zan uh cin. A yang a, a kampau uh zong a sia lua hi kei ve aw. In rape bawl ni ci-in a bawl uh pen, hih dan a na khatna pen, bang thu teng hiam cih dan khat a a gen uh pen, Pasian ompihna a cih ciangin zero hi cih pen, Pasian ompihna bem a cih tak ciangin amau teng pen a nuih ziau pen tuni ciang a buaipih uh hi. A tomin a gen ni ci leng, blasphemer, ahih kei leh blasphemy i cihcih pen Pasian zahpihna nam khat zong hi. Tua ciangin a nihna ah Lai Siangtho sungah ei siampite laitheite in Topa Jesu a thatna zong pen blasphemy ci-a, Topa Jesu pen a ngoh uh hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tapa hi ing a cih tak ciangin nang Pasian tawh kikim a ngaihsun na hiam ci-a blasphemy ci-a tua a lakna zong ahi ve. Tua manin hih lai-ah thu zahpihna tawh gen den a, hih tak Los Angeles a te i thupian dan i et tak ciangin Pasian ompihna bem cih ciangin Pasian in ompih kei, hong ompih man a hih ciang a tung hi kei, a na ci uh, a na thukimpih uh na hi gige ve. Tua manin tua pen bang lo khat tawh a kibat hang Pasian zahpihna in Pasian in na tuat ahih manin tuna mi tampi tak buaipih. Innte bang tua in a tam man thei peuhmah ci ve maw. Pawlkhatte bang 6.7 million. Teng 60 le teng 7 bang man ci mawk. Ei kiangah te, tam man i sak zong tam, tua sang tam man zaw lai ci ni maw. Tua sang a nasia zaw tampi tak om lai dan hi tuakin. Kangtum didek hi lel. Tun dong update pen mi 16 sanga, 16 bang si khin ci ahi ve. In tua manin pawlkhat in gen a, Pasian in curse samsia hi ta hiam ci a pawlkhat in gen in. Samsia hi nai lo hi ci. Khat bangin a gen ta ciangah, Pasian in hih ci-a sawi et iau bek hi lai hi tua pen. Hi lai ve. No aw e a cih dana ahi iau bek. Pasian samsiatna curse hi leh pen kal le meikuang tawh a denna Sodom le Gomorrah, Israel paiten thei dih ve ha. Tua bual pen i ve, bang a ci bual suak ve maw. Tua bang pen Sodom le Gomorrah a halna mun kangtum lua kisai inah kuak suk hi zen in tuivung inah tua teng pen ci tuivung in tunah a na khatna. In tua teng bang a va kibual le hang in hih skin disease ci inah, vun natna a tuamtuamte bang dam thei ci a kigen in. Tua sung bangah tui sung lut sawm le cin zong lut thei lo bang ci le amah ci dat tam lua ciangah hong domto, hong sawnto ci a kigen in. In i gen nop pen bang hiam cih tak ciangah Pasian hehna bang Sodom le Gomorrah nasia taka kangtum lua kisai inah a lei sung nangawnah kang hi liang. Tu dong a cite, a gei khawngahte bang, bang ai ta, a vut vaite bang hih ci ve lawng le kilawng thei lai ve. Tua maninah hih Los Angeles vai pen dena i gen banga amau zong tua ta piang ngaihsun khol lo ding hi napi inah. In tua pen tu kha ni 5 ni a piang, tua thu a kipat uh inah. Tua pana tuni ciang dong, in zing ciang thai ciang dong kigen thei nai lo. In tua thuneite inah a police department te le firefighter department te na gen tak ciangah pawlkhat inah 111 bang ko theng zo ung ci a gen a, control zo ung. Pawlkhat inah 16 ciang ci inah 116, 17 ci pen a tamzaw theng zo lo cihna hi mawk ahi ve. Tua maninah Pasian vaihawm pen mihing tha inah cikmahna hih zo lo ding. Tun amau bang vanleng a neuneu tawh ahi pen ngah lo ciang vanleng golpite tawh tui buak ke. A ianga ute naute tuninah i phawk dinginah Pasian hehsak kha leh a ol lo. In tua pen tu laitaka i muh pak ding tungtawninah hiah Paul i genna. Tua maninah Pasian hehna cih pen bangmah hi kei ve aw i cih ziaute nangawn zong a na piang thei ahihna. Tua maninah hih lai-ah Timote kiangah a laikhakna sungah Efet pawlpi ah nasia takinah pawlkhat pen na na langpang, Pasian thu na na langpang a na na genna hang ahi a. Tua pen bang hiam cih leh lungdamna thu tawh a kilehngah a gen. Hih lai-ah Pasian thukhamte hilh cih a na genna ah a thei lopi, a tel lopi Paul i lungdamna thu gen pen nasia takinah a na langpang a ahihna thu hiah Paul in a genna ahi. Tua maninah Paul teci panna, Sawltak a lian 7, 8, 9 sungah na sim leu cin Paul i teci panna a tel takinah zong tampi tak om lai in cin. Ok, ban zomah en le hang Timote khat 20na ah kua hiam? 20na pen a tawpna maw, zana i simna sungah zong pawlkhat in mu ding. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tua bang mite lakah Hymenaeus le Alexander kihel uh a, Pasian gensiat nawn loh nading thu a phawk theih nadingun Satan khut sungah amaute ka ap hi. Paul uh gilo si e na ci uh hia? Satan khut sungah ap cih liang zuzen mah tawh. Pasian khut sungah ap hi leh zong pharawm lai ven. Satan khut sungah ap cih pen, Satan khut sungah ap thudang tampi tak om lai ahi. Sawltak sungah a lian 5na sungah na en lo cin Satan khut sungah ap. Bang ci ta ciang amaute kha in a suahtakna ngah ding. Satan khut sung ap cih ciangin a hih lai a gen nopna nuntakna bei ding cihna hi zen ahi ve ute naute. Tua manin a hih lai-ah Hymenaeus le Alexander a min nangawn a lo cih pen nasia mahmah, tel mahmah cihna hi zen ahi ve. Tua manin a Paul in tuate cia a tel mahmah mi nih a na kihel. Dena a mailamah hong gengen teng tun a tawpna a min tawh hong lokhia a Paul in a na genna. Bang hang? Amaute in a Pasian gensia cihna, a Mang lai-ah blasphemy dena i gengen. Pasian zahpihna. Bang ci ta ciang a Paul in a lungdamna thu nakpi taka gen. Jesu in a eite a dingin a hong si hi ve aw, kei a ding mahmah hong si hi ve aw, ci pen amaute in a ka laisai hi peuhmah lo. Pasian in ah Moses tungah thukham hong piak hite, hite, hite ci-a a na gen tak ciangin, no, Hymenaeus le Alexander Pasian a zahkote ci-a Paul in hih lai-ah nasia taka a na kawkna hi ta hi, ute naute. Tua ahih manin ah tua laitakah Timote pen pastor sem ahih ciangin lau ding ahi ve amah zong maw. Khangno lai. Kum bangzah pha dingin na um uh a tua laitak? Paul le Timote a kimuh lai-in ah 18 khawng hi pan ahi ve. En hiah Efesa a pastor a sep tak ciangin ah Lai Siangtho siamten et ciangin ah kum 30 hi pan ding hi ci. 30, 31 kim khawng hi ding. Tua ciangin ah den a 18 le hih 30 kikal hih ci en pak leng Timote pen a sia suak baih a, a na khat zong hi peuhmah lo. Paul tawh kithuah pen kum 14, kum 12, thum, li kim, tua kim pen Paul tawh kithuah in, Paul in hoihtaka train, Paul in hoihtakin ah amah makaih ahih mana, a muan mana pawlpi kem dingah a na koih hi zen ahi ve, ute naute. A muan mahmah nangawn banga laikhak lai. Muang mahmah cihna. Muang taktak zo nai lo cihna ahi ve. Bang cileh a buaina tampi tak om lai. Tun kum 30 a cingte thu hong hilh leh no bang kisa a kici ding pawlkhat om ta hi ve. Pasian nasepna sungah Pasian nasemten thu hong hilh leh, oh, ci-a i kingaihsut ding nakpi tak kisam, ute naute. Leitung thu tawh tehkak ding hi peuhmah lo. Pasian thu ah thuman cihtak ding pen a thupi mahmah. Pasian thu ah Pasian deihna bangah i kalsuan kei a le maw, gah kipha, i gah pha thei lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop in bang hiam cih tak ciangin ah Paul thugenna tungtawnin ka lungsim ah hong phawk pen, gah phat nop leh zungthuk kha ding. Kua kiangah? Jesu tungah zungthuk na khak kei a leh gah pha thei lo ding, cih hi. Tuni-in ah koi laitakah nang zungthuk kha na hiam? Tuni-in ah kisit pha ding hi a. Hih lai-ah Paul in Timote a lunghimawhna, khangno lai ahih ciangin, kum 30 kim ahih ciangin experience bel tawm lai ahi ve. A tel thu zong pawlkhat om in cin, a theih nai loh tampi tak om lai. Tua bang thute tuang ngei nai lo ahih ciangin Paul in, hihte hih ci gamtat ding hi. Tua manin ah lungsim siangtho tak tawh Topa kammal, Topa kammal bangin ah na hilh ding hi, ci-in ah hih lai-ah thu a na piakna hi zen hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian nasepna sungah Paul pen pa dinmun, den a Timote kiangah ka ta taktak a ci-a a gen mah bangin ah a ta pen a ta banga a na hilhna hi a. Timote in zong a pa hilhna, aw, hi mah e ci-a na na sang in ah na na gamta ahihna thu tuni-in ah a kiphawksak hi hang. A zom a pai ni in ah. Tua manin ah den a thuhilhnate bang hi mawk hiam cih teh Paul in ah hong gen ta hi lai-ah. A neu 11na ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Thuman ka cih pen thupha tawh kidimin a minthang Pasian in ka hilh dingin kei tungah a hong piak lungdamna thu ahi hi. A kitel mahmah ei pau a zong maw. Tua manin ah lungdamna thu, tuni-in ah tua thu tawh kilehngat limlim pen Pasian langpang a gen hi ta hi, ute naute. Tua manin ah Galati sungah en le hang, Galatite pen Paul in na zah vet loin, a lai bang i sim ciang i heh bang suak phial dektek maw. Galatite dinmun ah ding le hang, Galati a lian 1 a neu 8na, na kha lo, 8na, a na khatna sung bangah en le hang, Galati mihaite aw ci liang khawng a at ci liangin, a yang a neu 8na en le hang, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngat kote a kipan vantung mi dongin thudang a hong hilh om leh tua a hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen, ci ngiat ahi ve. Tua hi mawk le Paul pen Pasian itna nei lo maw cih nophuai kei a om, ute naute. Paul pen itna nei lua, itna bulpi a neipa. Ahi hangin ah tua itna tawh langpang a om nak leh a sihpih ngam ding a ding hi, ute naute. Tua manin ah Paul tuni ciang dong amah laikhakte tuni in ah Pasian kammal in a kisim a, Pasian amah tungtawnin hong hopihna hi ci a tuni ciang dong a kisatna pen tua hang hi ngiat ahi ve. Tua manin ah Pasian lamah i din leh za a za ding ding a, a ding lote ahih leh ding lo mah bang a nang ci a thu hilh ding, makaihna a kisap leh zong a kihilh ding. Tua manin ah hih lai-ah Paul i thupisak bang hiam cih leh lungdamna thu hi, ute naute. Lungdamna thu. Tuni in ah na lungdamna thu bang, bang hang a lungdam? Tua pen a thupi mahmah hi ding hi. A neu 15na sim sung ni leh, khat, nih, thum. Khazih Jesu mawhneite a honkhia dingin leitungah a hong pai hi cihna thu a man hi a, a uphuai, a sanhuai thu ahi hi. Keimah zong tua mawhneite mite lakah a mawhpha bel ka hi hi. Hih lai-ah Paul i gen pen, dena lungdamna thu, trustworthy ci-in ah Mangpau in ah, a muanhuai, a uphuai, a cingtak thu a cihna hi ve. Tua manin ah Paul in a mawkmuan laizang hi peuhmah lo in ah, bang hang hiam cih tak ciangin ah, mimawhte ading, tua sungah kei a mawh penpen pa ci-in ah amah mah zong hih lai-ah teci na na pang hi, ute naute. Paul in mite nang mawhteh, mang khialhteh, leitung mite mawhteh khialhteh ci-a a kawk bek hi lo. Kei tuate sung panah a mawh penpen pa ka hi cih pen amah le amah kiphawk ahi. Ute naute, tuni-in ah lungdamna thu i cih pen na mawhna, nang a khialpi mah Topa'n hong it hi cih pen hi ve aw. Tua na theih kei a leh, tua na san theih kei a leh, tua lungdamna thu sungah zungthuk kha thei lo ahi. Jesu Khazih mimawhte adingin ah hong si leitungah man mah, midangte a leh nang a kiteh thei vet lo ding. Tua manin ah a Mang lai in ah personal savior ci-in ah a kigen a, kei mahmah hong gum hi ci-a i san theih kei a leh, hih lungdamna thu pen ei adingin ah bangmah a suak lo hi, ute naute. Bang hang hiam cih tak ciang ei tapidaw innkuan sungah khang i hih manin a ngeina dan a kingaihsun kha in, tu laitak a ka lungsim ah ka ngaihsut pen tua, aw, hih tapidaw innkuan pan a khangte Jesu a san, za a za san theih ding pen nakpi takin ah ka lungsim ah hong lut a, tua pen bang hi mawk hiam cih leh, Paul gen mah bangin ah, kei a mawh pen hi veng aw, i cih theih masiah tua mawh maina pen a tang thei lo hi ve aw. En mawh kisa lo in ah, mi pen mawh, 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 mawh ci-a mi mawhna bekbek i muh tak ciangin, tua in ah hih lungdamna thu tawh hong kigamlasak pen tua hi. Tua manin ah tuni-in ah mite en ken la, ka laisai Jesu leitungah mimawhte a gum dinga nong pai lakah, ka lai kei a dinga hong pai hi zen ci, cih i kamin i pulak ding thupi ngiat, i lungtangin i pom ngiat ding thupi ngiat. Tua in, tua lungdamna thu sungah nang hong thuklutsak dinga, hong kipsak dinga, tua in ah nang a gah hong khah khasak thei ding hi. Tua manin ah dena ka gen, Jesu sungah zungthuk na khak kei leh Pasian deih gah gah ngei lo ding i cihcih pen. Tua manin ah Johan a lian 15 a neu 7na ah Topa Jesu in, kei tawh nong kizop kei a leh bangmah hi thei kei ni teh, a na cih pen tua hi ngiat. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Jesu tawh kizopna ah bang hiam cih tak ciangin ah, Pasian, kei mawhna teng hong pua dingin ah na tapa Jesu nong piak ka lungdam hi, i cih theih ding pen nakpi tak thupi hi. Tua manin ah hih lai-ah Paul in, kei pen tua mawhneite sung pan a mawh pha bel pa hi. Amah i pulakna en lai leng nasia mahmah. A neu 13na, dena 15na hi cia lehkah to kik ni maw. Ok, sim ni le, khat, nih, thum. A beisa hunah amah gensia-in simmawh bawl a, amah mite a bawlsiapa ka hih ngeite hangin, amah thu ka up nai loh manin, theih lohpi, theih lohna tawh a gamta ka hih manin, Pasian in kei hong hehpih hi. Pasian hehpihna hih lai-ah a na pulakna ai tua mah i lak kul ngiat hi, ute naute. Pasian in kei hong hehpih hi i cih theih kei a le maw, i upna pen Pasian deih bangah um hi nai lo. Tua pen tuni-in ah a kipulak phahphah hi hang e. Nute pate, ute naute, tuni-in ah Jesu ka upna pen, Jesu in ka mawhna tangin ah kei a dingin ah hong si hi ci-a i lungtangah i bulh ngiat ding, i lungtang sungah i up ngiat ding a thupi. Bek tham lo-in ah, hih ah Paul in a Mang lai-ah en le hang, "I was formerly a blasphemer," ci ei ve. Kei pen nidangin ah Pasian a kosiapa hi ing ci a kiphawk ahi ve. Nang en na phawk hiam? Kei e ka phawk hiam? Kei Topa a dingah bangmah na khat ngei keng i cih leh zuaupi, zuaupi. Pasian a dingah a hoih i sepna, i sepnopna tawh Pasian a langpang kha tampi tak om hi. Paul i nuntakna, Paul pen i gengensa bang, amah pen Lai Siangtho sangkah Pharisee dingah a kikoih kim lai. Pasian thu nak zuih lua kisa, Paul i teci panna na en leucin, Sawltak a lian 8 sung, 9 sungah na en lecin, Paul i teci panna, amah siangtho lua kisa bang hiam khat bang. A tua bek tham lo a, Pasian a dingah kipiakhia lua kisa a, Jesu a um teng a bawlsia a pai. Pasian a dingah kipia hi ve. Tuni-in ah zong khat veivei i kipiakkhiatna, Pasian a dingah sem mah veng aw i cihcih pen Paul banga blasphemer i hih khak ding pen lauhuai mahmah. I hih khak leh zong Topa tuni-in ah kei nang a phatphat kong sak leh Topa a gen siasia hi veng e. Topa nang a dingah a semsem ka sak leh Topa nang a dingah nang a gen siasia, a bawl siasia, hiah Paul in ah a teci panna, a gensia, mi simmawh bawlin amah mite a bawlsiapa ka hih ngeite a hang, ci hi lai-ah. Tuni-in ah ute naute, Paul bek hi lo hi, ute naute. Tuni-in ah ZACC pawlpi mi a neu lian in ah a kiphawksak hi hang. Paul nuntakna lui bang in ah i neih a leh Pasian minthan nadingin ah Pasian tungah i thuman lohna khempeuh tuni-in ah suahkhiat ding kisam ngiat hi. Pasian deihna bang hiam cih hoih tak mah in ah i tel theih nading. Hih lai-ah Paul in bel ka up nai loh man ci-in ah hih lai-ah gen a. Bang hiam cih leh Jesu thu bel za in a hiangah aman um taktak lo. Ute naute, tuni-in ah zong a za tampi tak om. A hiangah na um taktak kei lecin blasphemer hi pah lian. Tua hi. Jesu um i cih pen Jesu tawh kizopna, Jesu sungah zungthuk khakna hi pah a, Topa nang kei sungah ci-a i lutsak ding. Johan a lian 15 sungah i le, ka thu in ah nang sungah om a, nang in kei sungah om leh ci-in ah a nih a omkhawm tuak a kul ngiat ahihna thu hih lai-ah Paul in ah a na genna. Tua manin ah Paul pen a mawh a khialhna pen teci pang a, kei nidangin ah nang hong gensia ngei, hong simmawh ngei, hong bawlsiapa ka hih ngei hangin ah na hehpihna, Pasian in kei hong hehpih mahmah ci-a hiah a na genna. Hiah, I was shown mercy. Pasian hehpihna kei tungah om ahih manin Pasian in ah hong zang hi ci. Tua ciangin ah a zomah sim, a na khatah sim le hang. Khat, nih, thum. Hih bangin nasep zawh nadingin thatang hatna a hong pia i Topa Jesu Khazih tungah ka lungdam hi. Amah nasem dingin kei hong muangin hong seh ahih manin ka nuam hi. Kum thak lai-in ah i sim Lai Siangtho hi, i gensa hi in ah. Tua manin ah tuni-in ah Pasian in amah nasem dingin hong seh tak ciangin ah, Pasian in hong muang a hong seh hi. Nang hihna hong muang hi lo in ah, nang Topa tungah bangzah na kingakna cih Paul in ah ahi pen, den a, a mawhkhialhna teng a phawk tak ciangin ah, aw Pasian in hong muang a, ka nuntakna hong hehpih in, hong nungtasak in, bek tham lo in ah bang gen lai hiam cih tak ciangin ah, 18na, na kha lo, tua tengah hun nawn ken ah hih lai-ah. 14na hi-ah ka at kha keng in ah, Pasian in gen zaw loin kei hong hehpih a, Khazih Jesu tawh kipawlna hangin i ngah theih ding upna le itna a hong guan hi, ci ngiat ahi ve. Ute naute, tua manin ah tuni-in ah Jesu i up theihna Pasian man hong guan kei leh um zo lo ahi. Tua bek tham lo in ah, itna zong Pasian in hong guat tak ciang bek a tua itna a kinei thei pan ahi. Tua manin ah Paul in teltakin thei ahih manin ah, Pasian tungah a mawhkhialhna teng a tel, a pulak tak ciangin ah Pasian in ah tua itna le upzawhna na na guan a. Tua manin ah tuni ciang dong Paul i upna, Paul i itna Pasian in ah na na theihpih in, leitung mite, thu um mite khempeuh in zong i etteh dingin ah Lai Siangtho sungah a na koih ahi hi. Tua pen Paul tung pan a hong gahkhiat itna gah ahi, upna gah ahi. Tua mah bangin ah tuni-in ah zong Paul in ah Timote kiangah tua itna gahte, upna gahte a muh theih nadingin ah a na thupiak a na hi a. Tua manin ah thupiak mawkmawk hi loin Pasian itna a neihna tungtawnin ah a na thupiakna, a na vaikhakna, a Mang lai-ah I entrust in ah, ahi pen order a piakna, sem o, hong muang ing ei ci-a tavuan a piakna hi ngiat hi. Tua pen lungdamna thu pen tuni-in ah i galhiam ding hi a, tua lungdamna thu tawh a kilengat khempeuh tuni-in ah nawlkhin a, Topa Jesu sungah zungthuk kha a, upna tawh itna a khangsak dingte i hi hi cih pen tuni Timote tungah Paul laikhakna tungtawnin ah ZACC pawlpi mi a neu lian tungah Topa hopihna kammal hi. Topa in ah, Topa minthanna, Pasian minthanna a kilangsak thei ding upna le itna hong guat khit ciangin ah, tua upna le itna gahte mah a gahkhia dingin mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mah ing ei leh, i vekin ah dingto in ah Topa min phatna la makaite telsa la i vekin ah i sa ding a, tua khit ciangin ah thungetna le thupha piakna ken nei in ah tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang.